The universe mig t a e a r 21, 2019. Temor e na anabótica veir de Universo Force. Temor e velha realiza justiouveli nov, sou of ter cientis teis don't de tate tei donte actuali no halte sum orques. Rit sem estatia no terting vetougut vas totali setle de mig t b new stood against to show that the universe conundrum and Gerthant previews lithuit. Vix is a big deal. As it means tactic some somever in nor model of the universe works is broken. The age of the universe was determined by the European Planck telescopes measurement soft cosmic background radiation in 2013. B. Measuring the background radiation, astrophysicists Code determine the rate that the universe was expanding, and be extension of long-distance being since the universe was a single point, what we call the Big Bang, ten number the Planck Telescope came up with 13, 8 billion years. hit was a solidans ver, and was Believe to be almost certainly correct. Hit 1 Linear BE Confirmed Built-in Independent Telescopes, Pointed-At-Neighboring Galaxies. 6 Airsand A Volley Data Later, Hit Turn Solt v mig not b smart as Did-Not confirm te plank Telescope me but e o data chover de tate o universo vai 9% faster, than the Planck Telescope chover de that 9% diferença em um te expansão ratear, saptuage, discrepancia, o fabílio e ors. Acording to Nobel Prize winner, don rees, vocal toredi têneo estude, te veri completelium prepara tudel e de Sucha discrepancia. It was getting to the point where it was saying, Wait a second, we're not passing this test, we're failing the test. Alone, his data would suggest that the universe is only 12, 5, to 13 billion years old. só so, there is a problem very, but no one knows veri it is. For their observation be his, only confirmed their results, they reanalysed of the plank data showed de there, there no problem there ter. If the numbers are correct, it means that the problem is in over-interpreting them. Reassize. This is not just the whole experiment is disagreeing. There are measuring something fundamentally different. One is a measurement of fast the universe is expanding to totally, the As well as it. The other um a prediction based on the physics of the early universe and a measurement of fast to be expanding. Iftes e valis donde a grebe ter becomis averi strongly criou de tate veri missing someting intercosmological model tate connective voeras hit starting to low click teres a fundamental problem with the model of the universe. As competing data is checked and rechecked and neither seem to avian errors. Hit becomis more and more unlikely tate the problem is with the underlying theories. Acording to tropes tropis Clay, Vedon Chaviani Models of the Universe Tática account for everything, teres corrente lino consistentes works for our cosmological data. Tati mens teris fascina tu be é doni, tu se if teris ut can explain ao of it. Maib teris a teoria of everiting, but it safto saive a vent fondit andit and it bet. Tati vel be é volibun volibum times before e verget it right.